Tulime Timmuga see järve otsa järve äärde täna jälle. Ja jääme ka ööseks. Proovime saada väikest ahvenat, paneme unnad sisse ja vaatame, mis saama hakkab. Praegu väike ahven ei võta. Sai siin silla juures ka proovitud, kus me tavaliselt saame alati, aga lähen siis sinna otsa tagasi, kust ma tulin ja ehitan omale öise pesa sinna valmis ja korjan natukene küttepuud ja siis tuleb mingi aja pärast uuesti tagasi jää peale proovima. Siin pole ääres ikkagist ei leidnud sobivat ööbimiskohta, et nüüd paneme ikkagist sinna teisele poole järve otsa siit üle jää ja vaatame, kas leiame sealt midagi huvitavat. Siin on keegi oma reklaami üles riputanud. Ja küll vaatame siis, mida reklaamitakse. Pärast vaatame. Mis värk see on? Liitsin siin järve ääres mingisuguse iseehitatud lõkkeplatsi üles 2 euro alust. Ma arvan, et keegi on siin midagi ehitanud omale. Siin ka ööbind või midagi, aga ma kasutan neid euro aluseid ära. Siit pole järve peale ka palju siin samas all kohe. Et ma jään vist ööseks siia. Ja teen siia omale suure korraliku lõkke. Aga need saan võtta mul platformiks alla, et ma ei peaks otse maa peal olema. Mul on augud ette, sest maa on veel veidi külmunud ja muidu ma ei suuda neid toikaid siia maasse vajutada. Nii, raam on valmis. Siia peale mul nüüd täpses mõõdus kilet ei ole, sest see on selline kiire improviseeritud asi. Siis ma siin praegu tegin, mul polki mingit kindlat plaani täna, et kui ma siia tulen, millise varjuoluse ma üldse ehitajan. Aga kuna siin olid need alused, siis ma kasutasin neid ära. Ja nüüd ma panen siia peale kuidagi kinni selle sama 4x6 koorma kile, mida te juba ennem meil videotes olete näinud, kuidas me kasutame. Ma oleks võinud teha ka sellise, nagu me eelmised korrad oleme teinud, aga ma mõtlen, et pole nii suurt vaja ja et see väiksem variant ajab asja siin ära ja siit peaks kiirgama ka päris hästi sooja mulle öösel, kui ma siia mõned nüüksed korralikud jämedad notid sisse viskan. Kümne minuti varjualune siis. Kuskil nii kauad aega võttis, kui see filmi kaameraga jändamine välja jätta. Hävitajad kuskil pilvedes. Nüüd siis järve peale tagasi. Puuri paar uut auku siia ja vaatame, kas õnnestub mõned väiksed ahvenad kätte saada, et oma unnad sisse saada.
Ei tule ikka veel midagi. Aga mis seal ikka? Siin meie see eelmise suvine ellujäämis on, kus me koivaga käisime, on tegelikult siin lähedal. Ma lähen nalja pärast vaatan, et mis olukorras see on ka seal või kas seal keegi ka hiljem on käinud ööbimas. Täitsa alles. Ja kannataks ka siin tegelikult ööbida, kui siia nüüd kile ümber tõmmata. Lehed on juba ära kuivanud ja mädanud. Noh, Timmul on tuttavad lõhnad seal või? Või mis? Aga okei. Lähme tegeleme oma tänase laagriplatsiga edasi ja teeme mõned küttepuud ja teeme tule alla. Teeb midagi süüa. Kõht on tühi juba. Ja hiljem siis veel proovib korra järve peale. Järve pealt pole siiamaani veel ikka kala tulnud. Aga ma leidsin siin ühe hea männi, mis on pikali kukkunud. Ma võtan siit omale küttepuitu. Et ega siin pikalt enam valge ei ole ka, et ma olen siin valmistama omale ööseks küttevaru ette ja siis kui siin mõned puud on mul korjatud, siis teen kiirelt midagi süüa. Enne kui veel söön, ma arvan teen pesa ka üles ära ja siis peale sööki ma teen selle lõkkaseme suuremaks. Panen siit teiselt poolt selle sodi ka põlema ja siis on juba suurem, korralikum lõke ka. Siin on mu elamine nüüd kõik lahti pakitud. Ma vist teen omale kõigepealt törtsu sooja kohvi mul on siia purgi sisse pandud ja pärast siis lihtsalt grillin viinerit. Natukene letsad kõrvale ja leiba ja Timmul on krabinad siin poti sees ja Oilu timps. Ja võibolla teen veel pärast paar mingisugust tassisuppi ka. Aga okei. Paneme Timmu toidu talle ette ja siis hakkame vaatama, mis mul siin. Nii. Loom, tule siia. Võta. Otu. Kus me paneme su krõbinad siis? Paneme su krõbinad siis siia peale. Paneme sulle krõbinad siia peale siis. Mingi portsu ära ja pärast paneme siis sulle veel, eks ole? Jah. Vett saab timp sealt jää pealt. Seal on täitsa vesi jää peal praegu. No nii, tundub, et ahven hakkas ikkagist võtma väike ahven, et nüüd kiirelt und sisse ja vaatame, äkki tuleb augi ka. Suured puud siin ootavad otsapidi sisse söötmist. Suur palgiurakas seal ka peal. Peaks kaua põlema. Nii, hakkan magama jääma. Lõke on päris suur siin. See peaks siin, jah, poole ööni vähemalt kestma. Mina magan siis siin pool ja loom magab siin minu ees. Hommik. On tuuliseks ära pööranud öösel siin. Aga ei rullu. Öösel oli soe. Nüüd pakin kola kokku ja lamutan selle varjualuse kaare siit maha ja oleme koju minema ma siit samast näen jää peale ka, et see üks und, mis me sisse panin,
eile. Sellel on ikka lipp maas veel, et ei saanud ka haugi. See ahven, mis ennem filmis nägite, see jäi ka ainsaks, et sain ainult ühe unna sisse. Nii et jälle kalal käik kalata. Aga selge, näeme siis järgmises videos.